Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bitaqwa, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alladzi nahana 'an ittiba'il hawa, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, alladzi la yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalul martabatal ulya. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang selalu geupeurintah bak geutanyoe untuk takeureujakan peue nyang Tuhan peurintah, dan geutanyoe teugah dan geutanyoe larangkan droe tanyoe meunan cit keupada manusia laén peue nyang ka Tuhan teugah. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian pertama-tama kemuliaan lôn tuan kepada keluarga besar dari almarhum gurée geutanyoe Abu Ibrahim bin Ishaq. Kemudian meunan cit keumuliaan lôn tuan kepada aba serta keluarga dan seluruh abu-abu, abi, abati, walid, walidi, dan seluruh rombongan dari alumni Dayah Budi nyang ka berhadir pada mungkin kadang-kadang na ka padum uroe likot, dan na cit bunoe dan na cit malam nyoe nyang trok, nyoe bandum keumuliaan ulôn tuan. Kemudian meunan cit hana tuwoe cit kepada dewan-dewan guru yang selalu aktif dalam melaksanakan tugas untuk lancar roda pendidikan bak Dayah Budi nyoe. Kemudian nyang lôn sayangi kepada seluruh santriwan dan santriwati yang selalu tekun dalam mencari ilmu yang diridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga tu seluruh undangan-undangan yang ka berhadir pada malam nyoe, nyoe hana tuwoe cit keumuliaan ulôn tuan, dalam hal nyoe hana lôn sebut nama satu persatu. Maka dalam hal nyoe, memang alumni-alumni Dayah Budi, nyoe mungkin sebahagian besar dari dayah nyang toe binéh Krueng jameun. Nah, termasuk ulôn masa dayah toe binéh Krueng. Lôn bak Dayah Budi mulai thon 70 hingga 76. Kemudian dari 76 hingga 82, lôn hijrah u Tanoh Mirah, Aceh Utara. Maka dalam hal nyan, memang dalam dayah tanyoe awai, Dayah Budi nyang binéh Krueng, nyoe memang keusabaran nyang paleng rayeuk dari gurée-gurée tanyoe nyang ka hadir pada meunyoe, maka beuteupeue lé santriwan, santriwati, keusabaran gurée-gurée geutanyoe nyang bak dayah awai. Karena binéh Krueng awai, raya ié pih salah. Binéh Krueng awai. Meunyoe khueng nyan pih salah. Watée paseueng ié laôt, WC cit likot jih. Ya, rupanya diba nyan di sang peungan. Digeusok-geusok tu bak libong. Nyan bak umu tu hana kula. Curucuk lagée curucuk, tanyoe péh-péh bak libong. Nyan digeusok-geusok roh banyak inan. Nyan watée paseueng ié. Tapi keusabaran gurée-gurée geutanyoe dalam hal nyan bandum berhasil. Berhasil mandum. Maka karena nyoe keuh, khusus jih bagi santri-santri, santriwan dan santriwati, nyoe hana lé takalon Dayah Budi nyoe hana lé lagée jameun. Ya, karena kulah, WC dan sebagainya nyoe ka leungkap. Maka dalam keulengkapan nyoe, maka disinoe keuh geutanyoe selaku santri, santriwati, geutanyoe dalam tamita iéleumé bak teumpat nyoe, beukeubiet-keubiet yakin. Memang meunyoe bak dayah awai, hana istilah dayah awai matan na almarhum, watée guru-guru ka rayeuk ka glah tujoh, pri jamaah, pri nyoe, pri jih, hana istilah. Ya, mata mu, hana istilah. Hana istilah, oh, nyoe glah tujoh ka pri jamaah. Tapi geutanyoe jinoe, mungkin keubanyakan dayah-dayah trok glah tujoh ka pri jamaah. Maka dalam pri nyoe geupeupri keubeh. Teubeujidih kon pri jamaah kawa glah tujoh. Hana lé keunong huköman. Ha, hana lé keunong huköman kon pri jamaah. Adak hana jamaah, hana lé keunong denda. Tapi geutanyoe pri keubit jamaah dalam hal nyan. Sehingga duek sampai teungoh-teungoh malam, ha, watée jamaah Isya hana, péh-péh tem tanyoe ka teungoh malam di sinan, ban akhé-akhé malam, baru seumayang Isya tidroe. Nyan watée seumayang Isya, jangankan geubaca surat-surat nyang ka waréd, meukeuleuhu han teumé. Fatihah kan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyang keujadian. Ha, keujadian. Ha, ka glah tujoh, nyang ka lagée nyan, ya. Nah, padahai kon, padahai tanyoe jeuet keu ceureumen, ha, bagi santri-santri nyang di bawah tanyoe, bagi keu contoh bak tanyoe. Tapi geutanyoe ka seubalik jih. Ya, ka pri tok geutanyoe, rupanya beutôi-beutôi tanyoe pri dalam hal nyan. Ha, maka bakal lagée bak ayah tanyoe nyoe mungkin nyoe guru na kama khusus bak manoe, WC khusus, ha, muneh. Jameun hana. Hana jameun. Ha, nyan mungkin gara-gara lagée nyan, ban ka rayeuk nyang bacut, ha, sehingga geutanyoe hana taturi droe lé. Ha, maka kareuna nyoe keuh, seubeutôi jih walaupun keu beugét meunan, geujok tabok keistimewaan keu guru. Supaya bék meupikiran guru, bék meupikiran awak rayeuk, kareuna biasa ka rayeuk bacut ka lé plueng laén, ka lé plueng laén. Jadi bina lé bak dayah tanyoe dari phon teuma, bina lé laén lom. Maka kemudian dayah hana berkembang. Ha, maka mungkin lagée nyoe. Geujok istimewa, ha, keu rayeuk-rayeuk nyan bak WC istimewa, bak teumpat manoe, supaya bék pikiran, bék bagah that lakée di luwa gampông. Tapi geutanyoe nyoe beuna pertimbangan. Ya, bék watée ka geupeu-rayeuk meunan, beutôi-beutôi tacok rayeuk droe tanyoe. Ha, maka dalam hal nyoe keuh, ha, geutanyoe selaku santri-santri, jadi dalam hal geutanyoe tamita ileumé nyoe, beubeutôi-beutôi geutanyoe dalam keusabaran. Ha, bahkan oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Man ja'ahul mautu wa huwa yatlubul ilma liyuhyiya bihil Islam." Barang sigasoe nyang ka trok meuninggai, mawöt. Mawöt. Wa huwa gobnyan seudeh teungoh geumita ileumé. Lam dayah meuninggai. Teungoh mita ileumé gobnyan ka meuninggai lam dayah. Nyang mita ileumé tujuan nyan liyuhyiya bihil Islam, untuk geupeudeh deungon ileumé nyoe Islam. Nyan ureuëng nyan, fa bainahu wa bainal anbiya fil jannah darajatun wahidah. Nah, padum na keulebihan nyan. Rupanya sampai meuninggai lam dayah. Maka kareuna nyoe keuh, ha, bék bagah-bagah tanyoe. Glah limong ka talakée tien tau bah meuninggai lam dayah. Ha, kareuna toh nyang ék meuninggai lam dayah nyang lam mita ileumé, nyang maksud untuk peudeh agama, rupanya antara gobnyan dan antara anbiya-anbiya lam syeuruga saboh leumbôi. Nyoe dum, ha, keulebihan dalam geutanyoe mita ileumé. Maka dalam hal nyoe keuh, ha, lam mita ileumé nyoe memang nyoe brat rintangan-rintangan dan geutanyoe beuleueh that keusabaran dalam hal nyoe. Ha, nyoe kareuna nyoe alumni-alumni dari Budi, nyoe ka abéh tuha-tuha tu. Teumasok Abu Tapang, Abu Tanggok, nyoe ka abéh tuha-tuha mandum. Ka toe adak watée ka watée asar, adak lhok ateueh uroe. Ha, jadi nyoe meuninggai gurée-gurée geutanyoe nyoe, ha, selaku alumni-alumni Budi geutanyoe, ya, nyang generasi muda nyoe beujeuet keu generasi penerus. Ha, beujeuet keu geulantoe. Ha, kareuna ka takalon jinoe ureuëng le gurée-gurée tanyoe, nyang ka kureueng-kureueng sihat. Maka tanyoe meunyoe ré-ré lam teuma iéleumé nyang mantong gurée-gurée nyang geujok iéleumé geutanyoe, maka nyoe rugoe geutanyoe nyang sikeubit-keubit rugoe. Maka dalam hal nyoe keuh, deungon na trok gurée-gurée geutanyoe bak teumpat geutanyoe nyoe, alumni-alumni Budi nyang awai, nyoe bandum ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil. Deungon keusabaran gobnyan, mandum nyoe nyang, bahkan sebahagian besar, ka habéh na dayah-dayah. Buoe gampông ka habéh na dayah-dayah dum, maka iéleumé nyang ka geutimbalkan lam dayah nyoe ka geukeumbangkan iéleumé keupada masyarakat. Maka meunan cit, seluruh santri-santri, santriwan santriwati beumeunang, beutacok cuntoh lagée gurée-gurée tanyoe nyang alumni-alumni Budi nyang malam nyoe ka takalon dum, nyang ka trok dari seluruh daerah-daerah. Meusaho keunoe bak teumpat nyoe, nyoe bandum nyoe beujeuet keu cuntoh teuladan bagi geutanyoe generasi penerus. Maka dalam tamita iéleumé nyoe memang brat rintangan. Ya, karena pengaruh-pengaruh tanyoe leubeh-leubeh meunyoe zaman jinoe bermacam-macam nyang rintangan, bahkan lalée geutanyoe jinoe ngon HP. Nyan duek poh jih na HP, poh jih na HP, sijeuem duek inan dua-dua, meutikrak hana peugah haba. Mandua lalée ngon HP. Meunan cit HP saboh, kitab ileureng, kitab leudu ka keunan lé ngon HP keudroe. Ha, ka itu hai kicok ateueh kitab nyan hana meututoe, lalée ngon HP. Ha, nyoe dum takheun dipeulalée jinoe. Ha, maka gurée geutanyoe awai nyoe hana ipeulalée lagée nyoe. Maka dalam ipeulalée nyoe keuh nyoe rintangan nyang paleng rayeuk tanyoe untuk tahindarkan. Sehingga babah dayah menjadi saboh peraturan hanjeuet ba HP. Nyang maksud nyan keupeue? Bandum maksud geutanyoe. Geupeugét peraturan geudeunda ureuëng hana buet, geudeunda hana jamaah. Nyoe bandum kon keu gurée tanyoe, kon keu pimpinan dayah. Nyang mandum nyoe peureulée geutanyoe supaya geutanyoe dalam roda pendidikan nyang tanyoe timbakan nyoe bék terganggu. Maka karena nyoe keuh, peue na peraturan-peraturan nyang dalam dayah, baik dayah Budi ataupun kadang dayah-dayah laén, kadang na cit santri-santri dayah laén, nyoe bandum geutanyoe tapatuhi, maksud nyoe untuk lancar pendidikan bagi droe tanyoe. Kemudian, ulôn tuan pada malam nyoe, nyoe selaku ateueh nama takheun penyambung lidah daripada Aba, pertama-tama terima kasih rayeuk that kepada seluruh alumni nyang ka hadir pada malam nyoe, bahkan mulai uroe hingga sampai singoh, nyoe terima kasih rayeuk that nyang ka hadir bak teumpat nyoe dalam rangka tanyoe tapeugét saboh kesatuan nyang paleng göt. Karena salah saboh kesatuan geutanyoe di gampông kadang-kadang dayah na toe-toe tanyoe tetap saling bantu-membantu. Leubeh guru tanyoe kirém keudéh, leubeh guru idéh kirém keunoe. Leubeh-leubeh nyoe cit saboh inoe organisasi dari santri dayah Budi. Pakon lôn peugah meunan, karena na cit tu, kadang-kadang guru-guru nyang meunyan teumbot hana bi bantu dayah laén. Kiban kriet iéleumé takot. Dia takot baju dayah kau. Nyoe bék na peunyakét nyan dayah. Nyang bi. Bayan dia hang bi, berhala hang bi ya gantoe-gantoe dayah. Jadi tanyoe hana hubungan. Leubeh-leubeh geutanyoe cit saboh bak teumpat pendidikan dari dayah Budi nyan. Mungkin kadang na dayah toe-toe geutanyoe, meukoh-koh geutanyoe. Ban ka maju keudéh, hase geutanyoe. Dah hana bantu, nyoe bandum nyang lagée nyoe, nyoe geutanyoe peujiôh. Dan meunan cit, takalon almarhum gurée geutanyoe disiplin dalam seumeubeuet keubiet disiplin. Sehingga na neuhon di Cot Namprong di Subang. Nyan geujak bak neuhon keudéh, paih poh 9 beungoh ka trok bak teumpat seumeubeuet teuma. Ya, ngon hé gobnyan geuwoe idéh ngon Honda 70 nyang cét mirah saboh. Disiplin, di ho Subang cok, di ho Cot Namprong, tapi teutap watée trok watée seumeubeuet hana tinggai. Nyoe jeuet contoh nyang paleng rayeuk geutanyoe. Karena dengan demikian keuh, aneuk murid bak dayah tanyoe ié teutap bak dayah. Tapi kalau lah pimpinan 3 tahun nyan hana meutamong teumbot wét keunoe wét keudeh, nyoe jiôh kemungkinan dayah geutanyoe untuk maju. Ha, nyoe contoh nyang paleng rayeuk takalon bak almarhum gurée geutanyoe, beugeubri keu Allah, beugeupeuruwah keu bu gurée geutanyoe, beugeupeuamphon desya, iéleumé nyang ka geujok geutanyoe, beujeuet tabi pada almarhum. Maka inoe keuneuk leubeh kureueng lé lakée meu'ah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi.